Ижкарын выльысь коммунальной возёсын герӟаськем шуэрес учыръёс пусъемын. Нырысь коркалэн липетэз куашказ, бӧрысь 66 юрт, вить нылпи сад но вить школа шуныттэк кылизы. Ваньмыз со одӥг арня куспын. Кыӵе ке шумпоттӥсьтэм йылпумъянъёс нырысетӥ ужан нуналъёс бӧрсьы. Ярам, та учыръёсы юрттэт ӝегатскытэк сётэмын. Мар возьмано кутскем арын ЖКХ арын будэтэм дунъёсты сяна? Ӵапак та юан котырын бергалоз туннэ вераськон «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Туннэ куное Александр Евсеев, элькунысь юртъёслэн кенешъёссылэн огазеяськонзылэн тӧроез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Александр, вот вералэ, пожалуйста, вот тани арня кутскон ик, быдэс арня вот сыӵе шуэрес учыръёс вайиз асьмелы. Нырысь ик липет куашказ, бӧрысь воксё 62 корка шуныттэк кылиз, со 62 коркаосыз ватсаны кулэ на вить нылпи садэз но вить школаез. Вот мар вералоды та пумысен? Ну, татын трос причинаос, шуом, ӵош луизы, и сыӵе учыръёс кылдыло. Тани, шуом, асьмелэн коркаос но и инженерный системаос. Соос уже пуктӥськемын вал Совето Союз дыръя. И аръёс ортчемъя со ваньмыз уг выльмы, со, наоборот, вужмыса но вужмыса кылле. Соин ик татын вераськон мынэ со учыръёс сярысь, что со учыръёс, кудъёсыз могут али луыны быгатозы ӵемгес но ӵемгес. Тӥни таӵе шуэрес учыръёс, авариос, шуом, Ижкарлэн котькуд ёросаз но быгатозы луыны, малы ке шуоно, шонер мон валай ке, со шуныт сётӥсь гумыос туж вашкалаесь. Ну, вашкала, вашкалаесь, но соосты вошъяны кулэ, конечно. Ну, ас вылаз та ужез басьтӥз бере концессионер, шуом, шонер. Вот тани татын, тӥни та учырез ик учкыса, вот вань магистральный трубаос, вань квартальный. Вот концессионер басьтӥз аслыз квартальный трубаосты, и со отын районъёсын определить каремын. То есть где-то 30 процентэз со концессия пыр должен вошъяськыны. 70 процентэз соос вошъяськыны кулэ текущий тарифъёс пыр. Концессионер басьтӥз ас вылаз со ужез, мон уг тодӥськы, кӧня арлы, вунэтӥ просто. 16 арлы. То есть 16 ар ӵоже асьмелэн городысьтымы гумыос воштэмын луыны кулэ. Ну, со ваньмыз уз лу, соос кулэ луыны воштэмын со интыосын, кудъёсаз котькуд авариос луо. Соин ик отын 16 ар ортчыса, асьмеос капчиен шокчом шуыса, сыӵе малпаськонъёс, ну, как бы, радужный сыӵе ӧвӧл. Ну, тӥни та концессионер ужаны кутске бере, будо дунъёс. Да, дунъёс будо. Со шӧдскымон луоз-а платёжкаосын, со шӧдскымон луоз-а шоркарын улӥсьёслы, со платёжкаослэн, вот, вуизы ке, соос ке? Ну, со июль толэзьысен кутске будон. Если быдэс элькунмыя 3,5 процентлы тарифъёс будозы в среднем, то Ижевскын со будон луоз 11 процентлэсь тросгес. Каждый тарифлэн будонэз аслаз, тани, шуом, отопленилэн, тросэз улӥсьёслэн отопленизы будоз 6 процент, 6,5 процентлы, кезьыт ву но водоотведение 30 процентлы, а пӧсь вулэн дуныз будоз 9,5 процентлы примерно. Кышкатӥсь ук процентъёс? Но тани, шуом, особенно кышкатэ кезьыт но водоотведенилэн процентэз. Но если уксёен учкыса, 30 процент, та али кезьыт ву одӥг тоннаез, одӥг кубометрез сылэ 9 манет пала. Вот 30 процентлы будэ, значит, будэ 3 манетлы. А толэзяз где-то, ну, 5 кубометр, может быть, квартираын ортче, ну, то есть 15 манетлы будоз. Вроде 30 процент трос, а манетэн лыдъяса трос ӧвӧл. И водоотведенилэн тоже отын дуныз где-то 10 манет, тоже озьыгес ик 15 манетлы. Вот водоотведение 30 манетлы будоз, шуом. Ну, тани, тӥ огъя лыдъяды ни дыр, кӧня манетлы тросгес? Где-то 400 манетлы тросгес луоз. Нош эшшо воштӥськонъёс сярысь верано ке та ар понна? Ну, тани нырысетӥ арлэн кутсконысеныз ик выль воштӥськон вуэ, со общедомовые нужды шуыса нимаське. Вот со азьло, если вал коммунальный платёжкаосын, то али феврале тани вуоз выль платёжка, соос уже коммунальной платёжкаын уз луэ ни, сыӵе строчка вообще уз лу. Со потэ выже жилищной услугаосы, кудъёссэ сёто управляющий компаниос и товарищество собственников жилья. 17-тӥ арын, со ӝыны арзэ точно, пока тарифъёс ӧз воштӥське и нормативъёс ӧз воштӥське, со одӥг мында уксё платёжкаын луоз. И уже ӧжытгес луоз ни со вераськонъёс, куке шуо, вот мынам татын трос ОДН луиз, кытысь со потэ, маин герӟаськемын, одӥг мында уксё. Но уже если нормативлэсь трос ке коркан кутэмын тыл, ву, со тани подъездъёсты миськон понна, лифтъёс ужан понна, тыл, кудӥз подъездын тоже. Со нормативлэсь если тросгес луэ ке, соку уже со уксёез адямиос понна ресурсоснабжающей организацилы тыроз управляющей компания. А али тани со ОДН сярысь нырысетӥез воштӥськон, и соин ик герӟаськемын куке счётчикъёс пуктылыны косо, со уже 2012-тӥ арысен счётчикъёсты пуктылыны кулэ ни вал. Котькуд квартираын, котькуд коркан кулэ ни вал луыны счётчикъёс. И али сыӵе ситуация кылдэмен йырин, что тросэз, не тросэз, а вань сыӵе адямиос, кудъёсыз счётчикъёс уг пуктыло. Но соос уг пукто сое, куд-огъёсыз просто уг валало, малы со кулэ, и шуо, если мон счётчик пуктӥ ке, мыным придётся ӧжытгес ву всё равно кисьтаны, а мон адями, кудӥз дышемын ваньзэ, как бы, кисьтаны, каждый нунал ваннае пырыны, шуом. А куд-огъёсыз уг пукто, что валало, соослэн туж бадӟым потребленизы, квартираын нокин но прописать каремын ӧвӧл. А соос 15 кузя уло. А соос 15 кузя уло, а ещё асьсэлы шуныт выж лэсьтэмын пӧсь ву бордысен. Вот сыӵе учыръёс тоже вань. И сыӵе ситуациос, вот как раз общедомовой нужды, со тыриське, вот со квартира понна, кудӥзлэн шуныт лэсьтэмын выжез, со квартира понна тыро ваньмыз, вань улӥсьёс со квартираын. Потому что солэн счётчикез ӧвӧл, а солы нормативъя, если одӥг адями зарегистрировать карем, прописать каремын ке, солы тыро 3 кубометр понна, а со, может, 30 быдтэ толэзяз. Если али счётчикез пуктэмын ӧвӧл ке, норматив не просто пичи норматив, а ещё 50 процентлы тросгес норматив луоз. Тоже выль воштӥськон 1-тӥ январьысен. И тани 300 манет интые уже 450 манет тыроно луоз. Если тоже вылез счётчикъёс пуктэмын, но вань сыӵе адямиос, кудъёсыз сое туртто, вень кытчаз ке но, ну, воштыны, мар ке но воштыны, магнит тыро, ещё мар ке но малпало. Вот со тоже сюриз ке, сыӵе адями со озьы лэсьтӥз ке, солы не счётчикъёсызъя, солэн счётчикез вань, со возьматэ, но солы куинь толэзь куспын начислить карозы не счётчикъёсъя, а нормативъя. Причём норматив 10 поллы тросгес луоз. То есть со уже толэзяз 10 сюрс. Только одӥг счётчик, одӥг ву понна, пӧсь ву понна. Саша, али асьмеос вераськиськом же не только городъя, шуом, счётчикъёс али сыло котькытын, гуртъёсын но сыло. Шонер. Со тӥни таӵе норматив, со копак быдэс шаерын, быдэс Россиын со кутэмын. И со ужалоз. Со ужалоз, и со ужалоз ваньмызлы, ваньмыз понна. Не только квартираосын, но и частный коркаосын, кудъёсаз сыӵе пуктылэмын счётчикъёс. Соослэн тоже сыӵе ик вань, котькуд частный коркан тоже должен пуктэмын луыны счётчиксы. Если счётчиксы ӧвӧл ке, соослы опять тоже норматив, и та повышающий коэффициентэн 50 процентлы тросгес луоз 1-тӥ январьысен. Капитальный ремонтлы асьмеос тыриськом уксё. Со, мон уг тодӥськы, туж умой тыриськом шуыса валай мон, но али вераськон мынэ мукет улосъёсын Россиысь, со взносъёс бадӟымгес луо. То есть мынам кык юанэ: асьме дорын со взносъёс будозы-а, и кыкетӥез юанэ: одӥгез управляющая компаниялэн, то есть со ӧз вутты со люкам коньдонэз, шуом, лушкаськон учыръёс шараяськемын. Вот мар кароно таӵе учыре? То есть мон тырисько, тон тыриськод, шуом, мынам коркан улӥсьёсмы тыро. А сое вообще чакланы луэ-а, кытын со уксё, со вуэмын-а, ку мынэсьтым коркаысьтым, уг тодӥськы, липетэз, борддоръёссэ тупатъялозы, выльдозы. Яке мон 155 ар талэсь азьло пуктэм коркалы со уксё ӧз люкаськы. И мынам улон вакытам ноку но мынэсьтым коркаме уз выльды. Ну, татын нырысь ик асьмелэн пуктӥське минимальный взнос. Вот со самой ӧжытэз, кудзэ можно тырыны. Если вот со минимальный взнос 17-тӥ арын асьмелэн уз буды. То есть уже кутэмын ни кылем арын ик, юнматэмын ни со, и 17 арлы уз буды. 18-тӥ, 19-тӥ аръёслы мар луоз, созэ вераны шуг, отын улон мынэ, инфляция, ваньмыз дуноя но, может быть, и сыӵе кутозы решениос. Но али 17-тӥ арын со уз буды. Но собственникъёс каждый коркан учкыны кулэ асьсэлэсь ситуациязэс. Если соослэн корказы кулэ лэсьтыны ужъёс, а региональный программаын со ужъёс пыртэмын ӧвӧл, шуом? Соос пыртэмын, точно пыртэмын луозы, потому что региональный программа со 30 арлы. Ну, в смысле, вдруг со 25, ну, кыдёке со кельтэмын со ужъёс. Соку уже вань луонлык усьтыны специальный счёт и тырыны уксёез аслад корка понна гинэ. И соку можно тырыны сое не минимальный взносъя, можно тырыны тросгес, чтобы шаплыгес лэсьтыны ужъёсты. А чакланы, кытчы мыно со взносъёс, со вань котькуд адямилэн, котькуд собственниклэн луонлыкез, если соослэн усьтэмын специальный счётсы, соос могут, быгато вазиськыны банке, кудаз усьтэмын соослэн специальный счётсы, и банкысь басьтыны выписка. Вот отын вань со выпиская луоз, кӧня уксё понэмын специальный счётэ, кӧняез кутысь кутэмын, кӧня процент отчы начислить, тросгес каремын. Куать но ӝыны миллион, шуо, лушкамын, то есть ышемын, что со ышемын специальный счётысь. Валаны кулэ, соослэн вань янгышсы, что соос чакламын ӧвӧл чик, кытчы уксёзы мынэ. А уксёзы мынэ вал соослэн кытчы ке но не специальный счётаз, кудӥз, ну, напрямую, сразу отчы должен тырӥськыны. А сыӵе вань вал отын соослэн посредникзы, агент, кыӵе ке но организация, кудаз соос уксёез тыро, собере организация вроде бы сое специальный счётэ должен, кулэ вал берыктыны, но со берыктон ӧй ни вал. Юанъёс трос, зэм но, ваньзэ юаса уг вутты, и валэктонъёс но басьтыса уг вутты, соин вашкала шопмиськомы на, а та юанъёслы валэктон сётэмды понна туж бадӟым тау. Туннэ студиын вал Александр Евсеев, элькунысь юртъёслэн кенешъёссылэн но огазеяськонлэн тӧроез. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ.